Nikubono omongino mo mutakano harine kyake gwekera kubwatekana no bokonyo kurwa sekyombe kya Michael Mutume Foundation asensemeria ya masige asanyara kumusirito kulia no mubogachi wishinyomba gati obokonyo bonde okono kora sensemeye Mutume ni gate biro na bwatemero biri kone kibonango siragati amenyo kurwa se wondi yo unenchira muyo kunyarwekera nyo bokorri bwaya anemono chire ataka kubalira amenye bensembe nga kichikambi no mwaka bw'ikiri bubere na maronge bere nebere gose 2022 buna tokumanyigwa no mulikezo Josephat Amisi Tega kyo chonkonyero omwana no ali ngoyi niganigire n'abayiri n'abasani bakabali bambwate sibi n'abanyakenyoro bali bebure bakolega asi enkong enyomba nere yiga twanyare kwagacha konya so mongino yamenyete n'enyomba yigere ebye biketogo kora ase gati yaito mbiri byo gotema kubugorera ni kigurube ekora nto igene tenga no ene bukweto gosomigwa nakyura igene yasa otamanyiti otanya korora lakini one iba yago muntu uri musinyene nere nkwanya komokonya goni mbwate ogosege twokonene ngago ikasa matukari ndo raso burayi ngaje kinyomba 50 bone gato ikire enyomba ya 29 dutugatinande kinyomba anga 21 nyasao gotobo moyo bakayekere tugukuru burayi onyore nga kinyomba echo twikiranire tali biro bibyoka turanyare gukora ngubwatera natore kwagacha none chindochi kubwatera natore koratera chiwilchair bali barama bagataete bareka kubwatera natore bokonya abantu bare bwatobole mavu kurwenchira ya mugucha seyende dongote yabangasobora buri babekira sama okane na nyasanchire bobere orase kabororo ningendere gwetoma na gukora umukia asoko babekira amaskani na gotema kurwani obotaka oburwaire mahano ko abantu kutasoma gose ignorance kinengendo kyabere kyomogoko nona abande bagoita ari konye ngo bakobuninge gesumu keri no muntu omenye to lakini era gesumu keri kyaruro de hanu muntu gocha komenya orro igonda koiraneri ngambu ya mono ons pia yale kwabere kogokora omona agenda gukubwatisi nakrambu ya mono nanyorire baninja andegete nakrambu ya mono anyorire nyembengia na manage